Co, oglądasz, Ciapuś, tak? Daj piłeczkę. Oglądasz sobie, Ciapuś, mieszkanko? Ciapek wyszedł na pokój, więc uważaj, jak będziesz wychodził. Ciapek jest przed kiblem. Tuż przed kiblem. Ciapek, nie, Ciapuś, nie. Nie siusiamy do butów pana. O Jezu. Ciapuś. Ciapek. Hej, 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 kolego. Ciapek. Fąfel zostaw. Fąfel, chodź. Ciapek, nie sikaj tam. Hej, piesku. Ciapuś. Dużo mu się siusiu chciał. No już trudno, pozwolimy mu dokończyć. Już i tak co ma być mokre, to jest. No. Trudno. Do prania ci zaraz je wrzucę. Męskie buty najlepsze miejsce na odlanie się. Lepiej nie zostawię ich na wierzchu. Wszystkie psy i koty tak twierdzą. No dobra, Ciapek, zmykaj. Nie.